qu'il veut avec le ballon. Ah, c'est un régal. Araújo, olha o Ronaldinho pedindo. Já receberam na área. Aí o Gaúcho por cobertura. Que golaço! É de Ronaldinho. Occhio a Ronaldinho però, aspetta l'inserimento di Jan Kurowski, ancora Ronaldinho, danza sul pallone, prova a calciare! Ronaldinho! Mamma mia! 4-0, prima tripletta rossonera, è tornato il marziano! Here comes Martin Valletti. Back for Ronaldinho. The space! Oh, what a goal! Ronaldinho! Sensational from the Brazilian Samba King! Ronaldinho está um pouco mais atrás. Olha só o lençol, que beleza! Golaço desse menino que é ótimo! Na primeira jogada. خاصة رونالدينيو يركز فيها رونالدينيو. هدف التعادل. هدف التعادل لأتلتيكو مينيرو. Con la jugada, la centrada de Xavi para Ronaldinho, control de Ronaldinho, al que ha fet Ronaldinho, el gol de Ronaldinho, sensacional, impressionant el que acabem de veure, senyores i senyors, aquest és el gol de l'any. Le one man show Ronaldinho n'est pas terminé. Le voilà qui est parti dans sa moitié de terrain. Ronaldinho en solo. Ronaldinho, but de Ronaldinho. Deuxième but, le doublé magique, irréel et somptueux, ce que vient encore une fois de réaliser Ronaldinho. La technique a fait toute la différence. Ronaldinho en el área, se hace el juego, sigue Ronaldinho, la dejaban corto, que balón de primera, sale interior del área. De nuevo el balón para Ronaldinho que le pega a Raso. Venga, a la cazuela. ¡Marca Ronaldinho! Quien retuvo la celebración.